総合的な防衛産業の展示会。This area here, you can see the GCAP model. Empire drone. It's a heavy bomber, the most used heavy bomber drone in Russo-Ukrainian war. はい、軍事ライターの稲葉と申します。本日はですね、千葉県は幕張メッセで行われております日本最大の総合防衛セキュリティ展 DSEI Japan 2025に来ております。DSEI Japan というのは何かと申しますと、いろんな防衛産業の企業さん、あるいはその実際の自衛隊であるとかがブースを出しまして、そこでその自社の取り組みであるとかそういったことを紹介する、総合的な防衛産業の展示会ということになっております。いろんな企業さん出展されてますんで、早速行ってみましょう。はい、ロッキード・マーチンさんのブースに来ております。でこちら素晴らしい模型も展示されているんですけども、これについてですね、ロッキード・マーチン・ジャパンの渡部代表にお話を伺いたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。まずですね、御社の日本におけるビジネス展開についてお伺いできればと思います。ですね、まず弊社は過去70年間にわたって、日本の市場においてご協力させていただいております。日本は従来そしてこれからも大切なパートナーであり続けますし、そういった意味で今後もコミットし続けていきたいというふうに考えております。なるほど。でまさにその日本の防衛に大きくコミットすると思われるのがこちらの模型なんですけれども、こちらについてご紹介いただいてもよろしいでしょうか。はい、こちらはですね、海上自衛隊の方で調達が計画されております A7 と言われるイージスシステム搭載艦になります。でこちらにある通り非常に最新型でありまして、世界で最大規模の船になります。まず最大の特徴がこのスパイ7と言われる最新型レーダーの搭載です。これはロッキード・マーチン社が開発しているもので、先日富士通様からも発表がありましたが、このうちの一つのコンポーネントであるパワーサプライ、これを富士通様からも供給を受けるという形でビジネス展開をしております。あと追加でありますのが、こちらにある C-WIP と言われるもので、これが最新の電子戦装置になります。これはアメリカを除けば唯一のリリースされた国となりまして、最新型の電波妨害装置になります。他にもこちらにある VLS、 前に64、後ろに64セルあるんですけれども、これを三菱重工様とのライセンスプロダクションによって製造いただいております。またヘリコプター、これも三菱重工様とのご協力でさせていただいております。またこちらにあるソナーシステム、これは NEC 様との協力によって、製造させていただいております。というふうに非常にいろいろな日本の企業と協力して、開発させていただいております。まさにその日米の、協力の結晶ということですね。わかりました。ありがとうございます。でロッキード・マーチンのブースでの、一つの大きな目玉となるのがこちらの F35 の、シミュレーターです。実機と同じような操作ができて、訓練にとっても、非常に素晴らしい効果があるということで、実際今回こちら特別に操縦させていただけることになりましたので、これから入ってみようと思います。Is your ground target. So just slide your cursor up to here. Pull the throttle all the way back to idle. I'm going to slow us down. I'm just going to drive for a minute. 17 right aspect means he's pointed at us. He's going 0.9 Mach. That missile's on its way out. And now we're going to switch to the other target. You move this towards me. はい、私が今いるのはノースロップグラマンのブースです。で、こちらにですね、スペシャルゲストをお呼びしております。ノースロップグラマンジャパン社長のリサ・ブラウンさんです。Nice to meet you. Nice to meet you. ありがとうございます。Thanks for being here. So, first of all, let me ask about what is a Northrop Grumman and what is a business in Japan. So, let me ask about that. Sure. So Northrop Grumman is a U.S. technology company. We also happen to be one of the largest defense primes that there is in the U.S. We do mostly work for the U.S. military and the U.S. government. Everything from products that you would recognize hearing about to highly classified programs that we can't talk about. We also do a large piece of international business, and Japan is as a key strategic ally to the U.S. Japan is a key market for us, and so I lead the office here in Tokyo in Japan. So Japan is now increasing the defense budget and defense capability, and you bring a very great model of this missile, ARGM-EL. So Yes. Could you tell us more, a little bit about this missile capability? Sure. So ARGM, AARGM-ER stands for Advanced Anti-Radiation Guided Missile.
dash extended range. It has a range of approximately 2x the baseline ARGM capability. It's the primary system on the F-35, and obviously since Japan has bought a lot of F-35s, which Northrop Grumman has about 40 to 45% of that work share as well on the aircraft, but we are the prime contractor for the missile system. So including this, what kind of capability can Northrop Grumman bring to the Japanese defense for the future? Yes. So ARGM ER is one of the capabilities for the future. Northrop Grumman has been doing business in Japan for about 70 years. We have a fleet of E-2D aircraft that we'll talk about in a minute on the other side of the booth. We also have Global Hawks fielded here for disaster relief and recovery. And then essentially we're moving beyond aircraft with a lot of the opportunities we have in Japan. We also have a co-development, U.S.-Japan co-development program with Mitsubishi Heavy Industries here to design Glide Phased Interceptor. GPI is the acronym. GPI is intended to shoot down hypersonic missiles, so very definitely we're relevant when it comes to helping Japan protect its people, its country, and its interests. And also you have agreement with MELCO, Mitsubishi Denki, Memorandum of Understanding about the IBCS. So could you explain about a little bit about the IBCS? Sure. IBCS stands for Integrated Battle Command System. IBCS essentially is a program of record in the U.S. as well as we're delivering currently to Poland. The capability to link any sensor and any shooter, including over-the-horizon radars and capabilities or space-based assets, to link to the most economical shooter to defeat the threat, whether it's a missile or it's a gun or whatever that is. Essentially, it's a key capability to be combined as necessary, hopefully if ever necessary, with the U.S. when it comes to defending the region as well. So IBCS is the digital backbone connecting all the different systems. And again, one of the benefits that the U.S. uses it for as well is it's the most economical shooter. It makes decisions like that because you don't want to shoot, a very expensive missile if a gun will do the exact same threat targeting. I see. Thank you very much for today, giving your time. You must be busy today. Yes, it's a very busy show. The Prime Minister was here earlier, so and the Ambassador Glass, the new ambassador from the U.S. to Japan, also came by the booth earlier. So it's a very busy time. But it's wonderful to see the growth in the show. Obviously, a lot of that is because of the increased defense budgets. But since we've been having deep partnerships in country for years, it's good to be able to have strategic conversations because the more friends you have, whether it's industry partners, the more capable you are for diversity of thought to defeat the threats, because obviously the threats in region are evolving very quickly. So thank you very much today. Thank you so much. ということでノースロップグラマンのブースからお送りしました。はい、続きまして BAE Systems さんのブースにやってきました。でこちらにですねまたスペシャルゲストで BAE Systems Japan 合同会社のロブ・ピアーズさんにお越しいただきました。Thank you very much for giving the time. That's my pleasure. So you must be busy. We have been very busy. We are delighted to be at DSEI Japan 2025. We have a long and proud history of supporting Japan's defense needs. So you have a lot of items today's exhibition. So could you explain us about a little bit detail about your equipment and items? Absolutely. So this area here, you can see the GCAP model. We are very proud to be a partner of the GCAP program. More broadly, this is our Falcon Works area, which is research and development for future uncrewed aerial systems. Here you can see our Azalea cluster, which is a low Earth orbit satellite cluster. So small size satellite.
It's low Earth orbit satellite, so you can see the model there. So that is what we are exhibiting from our space perspective. It's called Azalea, a low Earth orbit satellite cluster. I see. Thanks. We are also showcasing some of our autonomous systems, and Strix is one of those autonomous systems solutions. So it seems it's bringing a missile, so it can armed and. Yes, it can be armed. Yes, we are exhibiting our T150 heavy lift electric UAS vehicle. So I think this just gives you an overview of some of the capabilities we are exhibiting during DSEI Japan 2025, which we are delighted to be a part of. And we look forward to another busy couple of days. It's already been a very busy one day. So, all right. So thank you very much for giving your time today. So presenting the show for the last day. Yes. Thank you very much. It's been my absolute pleasure, and thank you for visiting us. Thank you. Thank you very much. Thank you. はい、続けてロールスロイスさんのブースに来ております。でこちらにですね、ロールスロイスのリチャード・パトリックさんをお迎えしております。Thank you for giving your time today. So, let me ask you about what Rolls-Royce in Japan about the business. What is the business for Japan? So business in Japan includes all of our sectors, so civil aerospace, defence, I work for defence, and also power systems, which is all about diesel engines, if you like. So it's, Japan is very important to us. We've been present in Japan with local partners for many, many decades now. So, and also you have bring this great model about, could you explain about this? Sure. So this is a model of a ship, of a warship, and this includes the power and propulsion system. So this is essentially what we do. It's the power and propulsion system that propels the ship, and also provides the electrical power for the lighting, the hotel services, and of course the mission systems. So the military systems, sensors, navigation, radar. And the offensive and defensive capability. So very much, what we do. So what we have here is really two models in one. So this half, as you can see here, we call this the hybrid electromechanical propulsion system. And on the other side, and we'll walk around the other side in just a minute, this is the all-electric propulsion system. So two very modern propulsion system configurations. So we are completely open-minded in terms of which propulsion system is selected for the new warship program. We can work with the shipyard, we can work with the Navy and local partners and help them converge on the very best system architecture, whether it's mechanical, whether it's all-electric or hybrid electromechanical. And whatever is selected, we can then provide equipment ranging from engines to low voltage switchgear, propellers and so on. And also you have a already big footprint on Japan. You have MT-30 for the JMSDF. Could you explain about that? Sure. So the MT-30 is one of our latest marine gas turbines. It's derived from the highly successful Aero Trent 800 gas turbine from civil aerospace with a minimal change philosophy. So it's over 80% common between the maritime version and the aerospace version. So we've retained huge amounts of commonality, and that's really important in terms of the developmental time needed for the marinisation. So it's a lot smaller, more compressed, if you like. And also there are many benefits in terms of the supply chain. So we can use most of the aerospace supply chain for the original engine sale, and also the through life support, the sustainment, the in-service support, if you like. So many benefits there. So the MT-30, we're very proud to have the engine on the JMSDF FFM platform, the Megami class, both baseline 1 and baseline 2. And most recently, we had success in the ASEV, the Aegis System Equipped Vessel Destroyer Program for JMSDF. So really
two, and I would argue three classes of ship within JMSDF. So tremendous success. And the benefits of the MT30, of course, are unprecedented power density. So huge amounts of power per engine in a very, very small footprint. And this provides more choice for the system designer and also for the naval architect, the platform designer. So maybe fewer engines per ship, maybe a simpler system as well. So rather than a more complex combining system, a more simple system. So, and also the MT30, because it's a very modern gas turbine derived from aerospace, it needs very little onboard maintenance. So in terms of, you know, providing an opportunity, in this case, it certainly has that for reduced querying. So most navies have something approaching, you know, a personnel crisis. They cannot get young people to join the armed forces, and those that do, in many cases, they don't want to stay more than sort of 4, 5, 6 years in uniform. So the MT30 really does enable far less onboard maintenance. So the potential reduction in crew size, and especially the engineering department. So quite a few benefits there, enabled by the power density, the reliability, and the very low onboard maintenance via, you know, a very modern gas turbine and the associated technology. So thank you very much for giving your time today. You must be busy, but thank you very much. You're more than welcome. Thank you. Cheers. はい、続いて RTX さんのブースに来ております。で、こちらにもですね、またスペシャルゲストで RTX のジョン・トビーさんにお越しいただきました。Nice to meet you, John. Hi, thank you for having me. And you bring a very great radar system today. So could you explain us detail about the SPY-6? Sure, I'd love to. So SPY-6 is the U.S. Navy's most advanced maritime radar. It has been tested thoroughly for the last 10 years and is now being used on every ship in the U.S. Navy. So I understand that there is a replacement program of the Congo class in the JMSDF. So do you want to put the SPY-6 onto the Congo class next generation DDG? So currently the JMSDF MSO is currently looking at what they're going to use and what requirements they want for that Congo class. They are conducting a study, and we have provided them full details on SPY-6's capabilities for that study, and are hoping that they do choose SPY-6 for the future, because we think being partnered with the U.S. Navy and interchangeable with the U.S. Navy is a critical aspect for the JMSDF. And also you have a local presence with a cooperation with a local company, Mitsubishi Denki. So could you explain us about the detail of the collaboration between the Mitsubishi Denki? Yeah, so with Mitsubishi, our cooperation there, we have signed Mitsubishi to help us make critical subcomponent systems for the SPY-6 radar. They are right now producing those components for the U.S. Navy, and they will continue to do that for the near future as long as the U.S. Navy uses the SPY-6 radar, which for the foreseeable future, that's the only radar the U.S. Navy will be using. If Japan were to select SPY-6, Mitsubishi Electric would be the component maker for all of the Japanese radars. That's great. So thank you very much for today and for giving your time. Thank you very much. Thank you. Appreciate it. Nice to meet you. Thank you. Thank you very much. いろいろなブースがある DSEI なんですけれども、その中にウクライナブースというものもあります。でそこにですね、ブレイブ1というウクライナ政府による防衛技術クラスターということで、このブースの中にスカイフォールさんというブースがありまして、展示がありますので、そこをちょっとね着目して見ていこうと思います。で今回そのスカイフォールさんのスタッフさんにちょっと解説をいただくんですけれども、今戦争中ということもあり、顔出しは NG ということで音声のみでお伝えします。What is this? So that is the Vampire drone. It's a heavy bomber, the most used heavy bomber drone in Russo-Ukrainian war. 66% of successful hits, so it's dropping bombs up to 15 kilograms. It has very precise aim, and it's also used to deliver humanitarian aid to the civilians or to military personnel that need food, water, supplies. It's our flagman, the most famous drone, and soldiers recognize it all the time. Basically, it can the payload is 15 kilograms,
It can take it up to 30 kilometers, so 15 kilometers to the target and then back. The speed is 80 kilometers per hour, and it can last in the air up to 40 minutes, which is a lot for such a huge drone. Yeah. いつ頃から運用されてるんですか？ Our company started in 2022 after the Russia's full-scale invasion into Ukraine. It's been 3 years, and we've grown from 4 people, co-founders, to a few thousand people right now. For the Vampire drones in 2023, it was already used, and we were getting feedback from the soldiers, and one of the soldiers was like, we really like this one, the Vampire-like, and since then we started calling it Vampire. かなり大型だと思うんですけれども、これよりちっちゃいものとか結構あるんですか？ Yeah, right. We also produce the most used FPV drones in Russo-Ukrainian war called Shrikes, and they're also super successful. There's thermal vision ones, computer vision, and fiber optic. 実地でウクライナの兵士の方からこういう機能が欲しいとかがこういうフィードバックがあって搭載されるように作っている。 Right, so that's a really good question. Basically, we do get direct feedback, and Ukraine is #1 country known for drones. We are the first ones who used FPV drones in battle, the first one who used a thermal dragon or like napalm drones in battle. すみません、基本スペックなところでちょっと速度と到達距離とか。 And for the FPV drones, the specs are the speed is 120 kilometers per hour. It's up to 3 kilograms of payload, and it lasts around 15 minutes in the air, which is more than enough because it's very fast, very efficient, and yeah, we have all kinds of them. As I said, night vision that works at night, computer vision that automatically hits the target despite the electronic warfare, and a fiber optic one, which also always hits the target because it's used with the cable and not radio waves. ちょっとまさにお聞きしたかったんですけど、この今優先方式の誘導が結構あって、で結構遠距離までジャミングとかも受けないっていうのを噂で聞いてるんですけど、そういう加工みたいなのもできるんですか？ Yeah, it's only radio waves, but it's using digital radio wave signals instead of analog. So it's has much better anti-electronic warfare. It's working with frequency hopping. It's working with ARS, which is avoiding jamming and just going around it. And we're working on some new things as well coming up soon. We are innovating a lot because we are fighting against a much bigger enemy with much more resources, and we're very grateful to all of the countries that are helping us, including Japan, which is in top 10 of the contributors. So thank you so much. ありがとうございます。今回は協力いただきありがとうございました。ありがとうございました。はい、ではハネウェルさんのブースにやってまいりました。まずハネウェルさんってどういうブースなのかちょっとお聞きしてみましょう。Hello, my name is Adam Gavrich. I'm the Senior Technical Sales Manager for Avionics at Honeywell Aerospace Technologies, part of our Defense and Space organization. Honeywell is a major player in the international defense industry as well as the commercial aerospace industry. We have business within the space arena as well as the land vehicles, aviation, and everywhere in between. Here at the show, we're really featuring our engine and power systems, specifically our F-124 engine that you can see over here. I'm with the Electronics Systems Division, and we are demonstrating our Honeywell 360 display system as just part of that portfolio. So our Honeywell 360 display system is designed to operate a vehicle at a high rate of speed without any outside visual reference, meaning no windows, and to do that without making the user motion sick. So the system is a head track system. It mounts to a standard night vision goggle mount on a military helmet. There is an inertial system within the headset as well as this tracking camera here that helps track the true position of the head in the vehicle. And that combined with low latency image processing allows us to display the image that's outside of the vehicle using some camera feeds without inducing any type of motion sickness. So most of our technology is in the ability to simulate the user's natural vision, making them believe they're not looking through augmentation but rather looking with their own two eyes. One also very important feature of the system is binocular depth perception. Each eye is fed a different image, which allows the user to perceive depth, gauge stopping distance, and judge where terrain changes. The system is also a mixed reality display. You can see here we have some picture-in-picture displays. Displaying camera feeds could also be a map
vehicle status information, other types of data. So I have a compass on this basic display as well as some speed information, but the symbols and the overlays can be tailored to any type of vehicle application. So that's the system. Would you like to try it? Notice how crisp and fast the head tracking is. That's very important to preventing motion sickness. 例えば装甲車とかそういったものの乗員が使うことを想定されている。Yes, so there's many use cases, many of which are military. So armored vehicles, tanks, other types of military vehicle applications. We're actually currently working several programs internationally and within the U.S. To implement the system. The system can also be used in commercial applications. Everything you see here is a commercial system. So it could be applied, for example, in the mining industry to help large vehicles and large trucks gain situational awareness and not run over or collide with other vehicles that may be in the vehicle blind spots. 今日は解説いただきありがとうございました。Thank you very much for your time. It was a pleasure talking to you. はい、サーブさんのブースにやってまいりました。ご解説いただくのが宇梶さんです。はい、宇梶と申します。サーブジャパンでビジネスデベロップメントマネージャーをしております。本日はよろしくお願いします。はい、サーブはですね、北欧随一最大の軍事企業でございます。またスウェーデンを代表する国防企業でもありまして、日本ではですね、1984年に初めて事業を開始して以降、陸上自衛隊様、海上自衛隊様を中心に、幅広い分野でですね、日本のこの防衛に資する製品と技術の提供を行っているそういった企業でございます。とはいえ日本でサーブっていうとどうしても車の会社ってやっぱりイメージが強くて、特にそのご年配の方を中心にサーブいい車だったねっておっしゃっていただくんですけれども、実はもう車はですねもうだいぶ久しくやってなくて、今はどちらかというと世界的には戦闘機の会社というふうなイメージで持っていただいております。でただですね、今回はそういった戦闘機っていうイメージもむしろですねそこも脱却をして、サーブって実は幅広にいろいろやってるんだよと、戦闘機とか潜水艦以外もやってるんだよっていうことで、そのダイバーシファイドなプロダクトラインをお見せするっていうことで、さまざまなこのサーブの各分野からえりすぐりの、日本の国防に資すると我々が考えている製品を展示しているところであります。そしたらまずはじめにこちらの GLSDB という、製品のご紹介させていただければと思います。こちらジャンルとしては、地対地誘導ロケット弾というものでございまして、特徴としては非常にユニークな製品であります。何かというと既存のすでに日本の自衛隊でもお持ちの割と世界標準のロケットモーターに、またこれ世界標準の一番世界で使われている航空機搭載型の爆弾、これ GBU39 とこれボーイングさんの製品なんですけれども、こちらを組み合わせることによって、それぞれはもうこの40年選手の割とこの成熟した技術なんですけれども、そこを組み合わせて誘導化することによって最先端の機能をですね具備して付加価値を高めた、そういったものになります。なので当然新しいものの性能はいいというのが、電子部品とかの世界でも通例ですけれども、既存のアセットを組み合わせて機能を向上させることによって、何かというと非常に低コストにですねそんな最新の機能を得ていただける、そういったものでございます。無誘導爆弾に GPS を付与するみたいなイメージですよね。おっしゃる通りです。こちらの方はウクライナにもですね米政府とスウェーデン政府を通じて支援物資として送られていまして、かなり高いご評価をいただいていると。しかもそのボーイングと我々サーブの共同開発品ということで、サーブのこの国際協力に対する前向きな姿勢ということを代表する製品の一つでもあります。これは実物の重さなんですか？重さです。これ訓練用機材なので実物と全く同じ寸法と重さを模擬しています。結構想像よりはやっぱ軽いなっていう印象。そうですね。これの前のモデル、今自衛隊様で一番入ってる2300門入ってるものは16キロなんですよ。これがその最新型で実は7キロ。いや8キロだと思いました。本当ですか？なんかちょっ惜しいところに行きました。特徴としてはこれ無反動砲というジャンルなので、撃つ時の反動がないんです。なので割とその小柄な方とか、そのお若い方でも撃つことができる。M4 になって新しくなった特徴としては、軽量化もそうですし、あるいは弾を込めた状態で持ち運べるとかっていうこともあるんですけれども、一番の特徴はこういった新しいですね弾が撃てるようになったということになります。でこちらは、ご覧いただくとお分かりと思うんですけど、ここに実はこの、電極みたいな、通信インターフェースがあって、
これを M4 に入れて射撃をした場合、特段この、射手っていうんですけども、射撃をする人間の方で設定をしなくても適切な距離でこのエアバーストって空中でこうバーンって破裂をして広範囲に効果を与えることができる、そういった機能があります。これがですね、この今までのこの同じ機能を有するエアバースト弾なんですけれども、今まではこの射手がですね、距離に応じてここでこの何秒後にですね、撃発するっていうのを設定して、距離を見て、計算をして、それで時間を入れて撃って、初めてですね、その時間でドーンっていくものになるので、当然設定が間違ってればうまくいきませんし、後ろすぎたとか手前すぎたとかそういうことがあって、割とその、車種の連度に寄ってたところなんですけれども、これがあることによってもう車種の方が例えばその新人さんとかですね、あんまり熟練されてない方でも適切な効果を軽易に容易に得ることができる、そういったところの特徴がございます。この新しい方はどういうことですか？オートで反応？そうですそうです、はい、持っていただいたあれにレーザー測距装置がついていて、それが自動的に正確な距離を出して、その距離をこのスピードで割るとこう何秒後に到達するっていうのが出ますんで、その時に今自動でこれが炸裂するように信管をこの電気的にセットしてくれるっていう、続きましてはこちらになります。こちらシリウスコンパクトというパッシブ受動型の電子専用のセンサーになります。ちょっと難しいんですけれども、シンプルに言うと自分の位置を悟られずに相手の位置が分かる、そういうセンサーになります。なのでこれを使うことによって自分はこの安心安全な状態を保ったまま、敵の位置ですとか種別が分かることによって、より広範かつですね、有効な戦術判断ができるようなそういったセンサーになります。具体的に何を認識しているんですか？敵型のアセットの放つ電波ですね、例えば索敵の電波とか後方用の電波とか、そういうレーダーと言われるものあるんですけれども、レーダーの電波シグナルを探知する、そういったセンサーになります。で特徴としては世界最小最軽量ということで、重さ 4.5 キロで人がですね、持って運んだり車とかボートにもつけられるということで、さまざまなシチュエーションでご活用いただける、そういったセンサーになります。こちらはですね、我々が特に注力をしている訓練システムになります。当然軍隊が訓練をするときは実弾でやるものもあるんですけれども、とはいえこの相手方との対抗戦で実弾を使うと当然人が死んでしまうので、その代わりにこのレーザーを使ってですね、ちょっとこのペイントボールとかに近いようなレーザーが当たって当たった戦士判定とか爆発をした、そういったレーザーを使った訓練システムでございます。でちょっとこちらにある通り、実はですね、我々この訓練システムの世界では世界ナンバーワンのサプライヤーでありまして、ヨーロッパを中心に幅広のですね国にご採用いただいております。一個サーブさんならではの強みってこの製品ではあるんですか？2つ主にはあると思ってまして、1つはですね、NATO 標準のレーザーコードというのを使っております。なのでこちらを使うことによって、欧米の、米はもちろんですけれども、欧州の NATO 諸国とも統一した訓練が実施可能になる。これはやっぱりこの同志国の多国間協調とかっていう今の日本のですね防衛協力の文脈に非常に合うものですし、あと2つ目としてはですね、こちらゲーマーなんですけれども、訓練評価システムが非常に優秀ということで、ただ単にレーザーが当たった当たらないっていうことだけではなくて、どういう照準をしてどういう行動をしたのかとか、どういう挙動でどういう精度なのかとかっていうことも分かるので、その後の振り返りがデジタルに可能ということで、訓練連動のさらなる向上に役立つところであります。このオレンジ色の物体は何でしょうか？こちらはですね、対戦訓練という潜水艦をターゲットにした訓練で使う音響自走高層体というものになります。ちょっと難しいんですけれども、シンプルに言うと潜水艦を相手にした訓練、探すとか魚雷を撃つとか、そういった時に実際の潜水艦を模擬できる音波を出す装置ということなので、これが実際の3分の1の模型なので実寸はこの3倍なんですけれども、ただこういったものが水中を走っている時に、特定の音波を出すことで、実際にこの受け側の潜水艦とか受け側のヘリの画面で見た時には 100m とか 300m の大きな潜水艦が海中にいる、そういうふうに表示をされるということで、そこに向かって魚雷を撃つとか、それを探知して追尾するとか、リアリティを持った訓練ができる。でこれがない時にどうなるかというと、実際の潜水艦を使うしかないので、当然潜水艦を動かす労力だとか人繰りとか、潜水艦側の予定にもよるので訓練機会がどうしても減ってしまうんですね。でこれがあることによって実物を使わなくても簡単にどこでも訓練ができるって、そういうシステムでございます。
はい、こちらはですね、我々ども高速警戒艇と呼んでいる、小型のボート、中型のボートですかね、そういったものになります。実際これはモデルなので、実寸は16メーターぐらいのボートになりまして、特徴としてはですね、洋上、あるいは河川です、水上を高速で長距離、かつその守られた状態で移動することができるマルチパーパスなプラットフォームということになります。今陸上自衛隊様の方はですね、島嶼防衛ということで、この海を挟んだエリアに対する防衛力と展開を強化されている中で、輸送艇っていう非常に大きな船を持たれたりとか、あるいは水陸両用車両ということで、船から陸まで水上も航行できる車両を持たれたりしてるんですけれども、その一方で長距離をですね、高速で移動できるプラットフォームっていうのはないんですね。類似するものとしてはリブという、世界標準のゴムボートがあるんですけれども、その場合は当然何にも守られてない自分が路爆した状態で行きますし、ゴムボートなんで波に非常にですね弱い、そういった中で我々が思っているのはこのボートを使ってですね、これ実際この18人乗ることができますので、18人というと大体米軍基準で半個小隊って1個小隊の半分の人数が乗ることができますので、例えば沖縄から宮古島とか石垣から与那国とか、そういったところを移動していただいて、有事の際は当然ここで高速艇で哨戒任務ですとか沿岸の警備任務を行うわけですけれども、平時においても例えばですね、災害とか急艦の輸送とか、そういったところでもですねお使いいただけるような用途があるんではないか、防衛機能上のですねギャップといいますか、そこを埋められるいい製品ではないかというふうに思っています。これはですねコンポジット製のマストといいまして、今の軍艦の方ちょっとイメージいただくと、上部甲板から上にポッと1本ですね突き出てる構造体があると思うんですけれども、そこをマストと言います。で今の軍艦はおおむねこの金属で、特に鋼鉄を中心に作られているんですけれども、こちらについてはカーボン材、今流行りのこの複合材とかっていうですね CFRP という部材を使って2x4 のようにこの板と板を組み合わせて作っております。でこれは何かというと、これをすることによって非常に軽量になりますし、またステルス性が劇的に向上するんですね。で船というのは当然上に突き出ている部分、水平線から一番初めに見える部分がレーダーに探知をされるので、そういった意味でこの部分のステルス性を上げるというのは探知されにくくなることももちろんですし、軽量になることによって昨今いろいろですねペイロードも増えてまいりましたので、そういった余剰増加分の重量に対しても船を大型化することなく、ここを軽量化することによってまた積めるような機能とかですね製品が多くなる、そういったメリットがございます。今日はありがとうございました。こちらこそありがとうございました。まもなく動画は終点です。乗り物チャンネルの関連動画はお乗り換えください。まだチャンネル登録がお済みでない方は登録よろしくお願いいたします。最後までご視聴ご乗車ありがとうございました。